Short circuit ang pigtutok kausa kan nangyaring kasulo sa sarong bodega sa Barangay Poblasyon Malinaw Albay alas 5:15 nin aga kasuodma Pebrero 14. Base sa investigasyon kan BFP Malinaw, nag-short circuit ang nakapairarom na wire sa atop na anaw kan nasulong bodega. Gibo man sa light materials ang bodega. Darakan kalumaan, marikas na naglakop ang kalayo. Siguro po, to the passage of time, yung wires na galing doon papunta doon sa nila, hindi yun safe kasi parang walang duwit pipe na para ma-protect siya doon sa external na damages. Ang retiradong doktor na si Flor Liangco, 78 anyos ang may sadiri ka nasulong bodega. Maswerte naman na mayong nalugadan sa pangyayari. So, yung Bureau of Fire po, kami po yung ay patuloy na nagpapaalala sa ating mga kababayan, hindi lang po dito sa Malinaw, na dapat po tayo ay maging maingat patungkol po dito sa tunog. Abuton sa 6,000 pesos ang winalat na danyos kan kasulo. Sa datos, ini ang pinakairot na naitalang kasulo sa banwaan ngunya na taon. Alas 5:40 kan maideklarang fire out ang nangyaring kasulo. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.